Bhún an múinteoir mícheál go leor gúin faoi híal na Celtach. Ach, ri cúpla ceislumm hain, mar sin bhreac me síosiad seo agus thug me cuire go mo chara Deirdre. Tá sí tíocht isteach sa siomranga in seo chugainn agus is Celtach í. Bhfuil sé breití le castáil lethe? Balo Iori, is mi sé Deirdre, agus is Celtach me. Chúla me an múinteoir Orla gwyl ceistionaí agaí rom sinne, gus me go iad a léamh agus dina me mo dhéal iad ar agart. Fan go bheice me. Cem fá gur tháinig tú go héiring? Well, fadó bheith muid a taistil go minic. Ní chaach muid níos múna hartar sé bhí in é náit amháin. Heistil muid ar long go móra, agus mo chláánsa, nuair a thug muid dún bra gan déna mí, thocra muid síos an sin, agus thocra muid fannachtán. Stop muid a taistil hart. Ceistín eile. Conas a heistil sib an tám sin, ó sin ceistíntaach. An tám sin hiúil muid go minic. Gan chud is mó bhíoch muid a siúil, bhí cap pleig brínstíine, agus ar nói bhí na longa bratha seáin, agus is ar na longa móra sin a heistil muid ón Eorop go héiring. Ach, bhí me siúltaí muin sin níos túisce agus fecastum go rudaí an difriúil inis. Ní bháin gur dtíine siúil, ach bhí daoine i muscaí móra mital agus chear a róarab, agus iad a gimocht an los lasrach ar a móthir. Ach meas tú cet a hiúráir cheannach op sin. Sydd y gimocht agus glywach o bymwyr y môr. Ni henioch ciannach op sin lwm sa choribe, bearl am wad mo chapel. Inis chum, fwy gná lá is Seil an Cheiltigh. Sin ceistí acr, fwy a túas ar siúlein. Ní chalach muid mór an, mar go méoch muid a fích, agus dianach muid go leor sin san ní. Chomáile sin bheith muid go grachach bheith ar an taine lása agus an taine chuneal a gimocht ar fean lei, dianach muid ar go cócaireachta ar fad an sin, agus bhfuil is a hennig go mór lumsa, ach bhaine díon na seódra. Rinne muid seódra gulanta, agus bhíoh dealog even amsar mo chlóca. Tá sé achos lei sé geáin sé a glártaíh hirdím, ach cháil me. Mas tú bhfuil sa cáhaoin ríiste ba bhrála me eiceáil a ríist, cha man tú as amach á réiteach sin chum hain. Tá ceistú bháin elinn seo fan go bheice me. Céir de cheapan tú faoi híal an léine. Sin ceist anéisca. Ní mánam an Ceiltigh se choribe. Bhí me siúla muin sin, mar dúirt me mórách lúis báirí ag an gló, gimocht ar a mór an sin, agus na rudí móra sin, mitil sin agus na rótaí arab. Freisin, ní ra duine bisásta go le caintlam. Bhí chola gona siúil háirtí de breanú síos ar rudí cinn sa vís na lábhacab. Mas tú bhfuil méir eile ar a láimh sa lá tanneamháin, cad é sin i gimocht sa lábhacab. Duine be caint le chéile na breanú ar a chéile, agus mar deir me an gló. Hiúil mar steach a deach múid ar orlan, sin le go réitúin grím le ní gom hain. Sa nú ní ratíine be le feiceáán. Anú cechi bhéitocht duine be rud a cínta chócaireach na rud a be réiteach gon lón. Agus nuair a chuirta me bí sa teach, anú ní ranne me rud a be. Bhín chiisteanach, thug sí chiisteanach lán le rudí date, anú ní chuir siad a bhéal chuir a bíad. Ní meas a bá me híal an léinneamh. Agus os caintere, tá me cheappa go nniuama me i reis a ríist go Seil na Celtach, mae níl sín bam sa Seil seo. Slán go fóil.